Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus no, ntawm no kuv yuav coj mej mus noog ib tug hauv tshuaj zoo. Nyob zoo, kuv tus tshuaj mob lees no, mob hlwb no zoo. Kuv lub taub hau ces mob tau muaj 40 xyoo los, kuv yuav tshuaj tsob tsib es twb tas xav muaj nyog 40 nyiaj los kuv twb mus kho tas los tsis zoo. Kuv xav tias ntshai ntiaj teb no tsis muaj ib tug tshuaj kho zoo. Kuv los kuv tseem yog ib tug niam saub niam npuav thiab, kuv tseem saib yas nyob tsev kho tau, saib tau cov Hmoob teb chaws nyob Laj no thoob plaws thiab cov Hmoob puag tom Nplog thiab Hmoob Vias Tsaas thoob plaws. Luag tuaj saib ib hnub mus saib nyog xya yim caum tus, kuv hais lus mas kuv ob txhais tes tsu vias kuv lub taub hau xwb. Kuv hais ib hnub kuv mus noj peb zaug tshuaj mas kuv thiaj li los saib tau lawv tej xyab rau lawv. Kuv ua ib thaj neeb mas ib thaj neeb no kuv ua nyog 10 sij saum lub thaj neeb no mas kuv noj tas yim nplai tshuaj mas kuv thiaj li ua tau neeb, ua neeb nqes hlo los txog los kuv yeej los nrhiav neeg los zuaj kuv taub hau xwb os. Tab sis zaum no kuv haus nej tus kuab tshuaj no zoo lawm tiag tiag, kuv ua tsaug tshaj plaws thiab ua tsaug tseem paub txog nej sawv daws cov viv cov ncaus, cov niam laus niam hluas sawv daws, cov thaj me sawv daws thiab. Kuv mus ua ob thaj neeb, kuv nyuam haus tau ib tuaj no xwb, ib tuaj txhua hnub no xwb ntag. Kuv twb mus ua ob thaj neeb no kuv tsis noj ib nplai tshuaj los kuv ua neeb los txog los kuv tseem nquag, kuv tseem mus ua teb, kuv tseem los nyob li no thiab os. Ua tsaug kawg lawm. Nyob hauv lub ntiaj teb no tseem muaj ib co thaj me txawj mus nrhiav cov tshuaj los kho peb cov mob, zoo siab tshaj os.